Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kaffarati wat talihin. Wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhu shalihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mal'unah, wa mal'unun ma fiha illa alim wa muta'allim. Salasatun tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahli al-ard. Wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitul hafidhil Qur'an." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang ulôn tuan muliakan, segenap ubena banmandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sare tanyoe puwoe ukeue Po teu Allah Rabbul Ghafur. Ateueh limpahan rahmat, nikmat, karunia nyang neujok oleh Allah keupada geutanyoe seulaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe seulaku hamba Allah, taakui ataupun hana, tasadari ataupun hana, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murkanya Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba-hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyak nikmat yang geujok lé Allah, na dua boh nikmat yang insya Allah dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan Islam. Dan juga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampoe bak malam nyang mulia nyoe, dari Ramadan thon nyang ka u likot hingga bak malam nyoe, lé geutanyoe keuneuk-keuneuk berada pada gerbang memasuki bulan suci Ramadan. Allah mantong geubri keuseuhatan keupada geutanyoe. Abu, mak, banmandum, nikmat keuseuhatan nikmat nyang paleng mahal harganya. Pajan tateupeue bahwa nikmat seuhat nyan meuhai? Pajan tateupeue nyang bahwa nikmat seuhat nyan beurharga? Teungoh taduek ngon syedara, peurumoh, aneuk, lakoe, sebagainya. Meudaleh ngon bacut na khanduri, adakala si akikah si pulan dan si pulen, tahadiri bak teumpat nyang demikian nyan. Rot tapayoh, sikrek dua asoe daripada si kaméng geupeuseubab lé Allah. Bak watée nyan teuka mumang, reuneng teuh. Ulée geutanyoe han sanggob itheun darah, bicah peumbulu darah, maka peuplueng keudeh Banda Aceh. Banda Aceh pun han sanggob, kareuna ulée keuneuk-neuk meurutoh treuk. Sabab ureuëng teuh rumoh sakét kan tamah puléh rumoh sakét. Akhé jih, peuduek lam kapai peupo Peneng. Troh Peneng bicah peumbulu darah inong peunyakét stroke. Bak watée nyan puwoe keunoe u gampông. Puwoe keunoe u gampông, peudeh Triang. Gampông ureuëng mana? Oh, Desa Triang, kan peudeh Triang. Ah, gampông Triang nyoe, teuduek ateueh Lau. ya, Bang. Imam. Bantu pada abah betul. Upload lam Facebook, peugah dong raya abah. Bukan. Puwoe keunoe dari Malaysia, puwoe dari Penang, puwoe keunoe gampông Desa Krieng. Duduk ateueh kursi roda, posisi berbeda dengan beureukan, dalam keadaan leumoh, babah inggeng, ie babah ro meujém-jém, meujém-jém, meujém-jém. Bak watée nyan boh meusabah bak jaroe tauet-tauet. Meukilat boh meusabah bak tauet-tauet. Bak até Allah, Allah, Allah. Teuseureh lam pikeran teuh. Seandai jih lôn seuhat ku lagée beureukan, limong boh watée jamaah bak masjid han lôn keubah. Seandai jih lôn seuhat lôn lagée beureukan, pengajian majlis taklim nyang na lam gampông rab tieb malam. Pih meusimalam tan na lôn, tapi lôn hadiri, seandai jih lôn seuhat lagée beureukan. Pajan teuandai-andai nyan cupo meutuwah, dikala nikmat geucok lé Allah. Maka oleh karena demikian, ureuëng syiek lôn, coba taseumike uroe nyoe, dubna jiôh perjalanan kehidupan nyang ka tatempuh. Nikmat nyang geujok lé Allah luar biasa. Apakah geutanyoe rôh lam golongan ureuëng-ureuëng nyang mensyukuri nikmat Allah? Kemudian, kemudian, halo. Kemudian, seulaweuet meutangke deungon saleuem tameulakée bak Allah, beuneubeudôk lam leumong Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neucok tanyoe umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan nyang Islamiyah, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neurhong geutanyoe umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang nabi dan seorang rasul yang begitu cinta dan sayang kepada rakyatnya. Tabaca lam sejarah ureuëng syiek lôn, dikala Nabi keuneuk tôb mata, keuneuk wafeuet, keuneuk woe bak Allah, neurôk ie mata Rasulullah hingga neutanyong lé Jibril, "Muhammad, pakon gata taklik Muhammad? Peu kheueh han tatem meupisah ngon donya nyang fana nyoe? Peu kheueh gata Muhammad mantong cinta keu donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan Rasulullah neujaweueb, "Jibril, ie mata lôn rô Jibril kon keu ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn rô Jibril kon keu ie mata han lôn meutem meupisah ngon donya. Akan teutapi Jibril, ie mata lôn rô na kheueh ie mata meupisah ngon umat. Pakriban keuhidupan umat lôn dikala lôn leupah lôn woe bak Allah. Dan singoh di saat uroe pembangkitan hana manusia laén nyang pertama sekali neubangkit oleh Allah, melainkan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe merupakan uroe bangkit Muhammad, di mana umat gata yang beribadat kepada Allah menjadi ahli syurga, dan di mana umat gata yang bermaksiat kepada Allah akan menjadi ahli neraka. Teungoh keuadaan lagée nyan, lagée nyan, lagée nyan nyang neumarit oleh Rasulullah, "Pat jinoe umat lôn Jibril?" Adak meudeh neutanyong lé Rasulullah, "Pat Aisyah peurumoh lôn, pat Fatimah aneuëk lôn?" Tetapi nyang teubiet lam bibir Rasulullah, "Pat jinoe umat lôn Jibril?" Nyoe kheueh saboh bukti bahwa Nabi cinta dan sayang kepada umat. Malam nyoe lôn tanyong bak ureuëng gampông Meunasah Trieng, na cinta keu Nabi? Mandum neuseuôt, na sayang keu Nabi? Bit, Soe bucong? Hai malam nyoe cinta, sayang, malam nyoe lagak. Nyang jilbab-jilbab pink, hihi, aneuk solehah. Singoh hom. Oh, malam nyoe ka solehah lé. Malam nyoe hi ureueng cinta keu Nabi. Ateueh-ateueh taeu lam perjalanan dakwah geutanyoe teujawab keudroe. Meunyo gampông nyoe ureueng cinta Rasulullah, meunyo gampông nyoe ureueng sayang Rasulullah, insya Allah terjawab beberapa menit yang akan datang. Kemudian, salam dan salam pula kepada sahabat beliau, kepada tabi' tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama yang mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah di ateueh muka bumoe nyoe selaku lampu penerang bagi geutanyoe umat. Rasulullah neutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu penerang bagi kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Neutamah lé Rasulullah, "Tuba liman arafahum." Berbahagialah bagi ureueng-ureueng nyang turi para ulama. Sebalik demikian, "Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum," dan celaka dan binasa bagi ureueng-ureueng nyang mencaci maki para ulama. Nyang keujeuet Abu ureueng syiek lôn, siapa para ulama? Lam kehidupan geutanyoe le ureueng nyoe para ulama. Pakon Teungku neupeugah meunan? Simarangkasa mantong nyang baik peubeuet mata até geutanyoe, sehingga berkat adanya beliau, tateuoh seumayang limong boh watée. Deungon na gobnyan lam gampông tateuoh huköm sikrek dua. Dia adalah ulama bagimu. Ureueng nyang leubeh ileumé daripada geutanyoe, dia adalah ulama bagimu. Muliakanlah mereka. Jangan pernah sekali-kali mencaci maki para ulama. Karena pakon? Buet beungéh keu ulama, buet benci kepada para ulama adalah saboh buet nyang dipeubuet oleh kafé Yahudi dan Nasrani. Sifeuet benci kepada ulama, sifeuet nyang dimeusifeuet oleh orang-orang kafir. Nyang keujeuet hana pantas iduek sifeuet nyan bak ureueng Islam nyang tameungaku droe teuh beriman kepada Allah, nyang neupeugah. Itu kamoe korneh nuju. Ampak walau. Coba ureueng syiek lôn 10 jaroe atau ulée. Apapun problem lam kehidupan, bék sagai-sagai tacaci maki para ulama. Insya Allah, udeb bahagia dikala geutanyoe toe ngon para ulama. Hana muphom ileumé masalah ibadat, muamalat, munakahat, jinayat dan lain sebagainya. Tajak tanyong huköm bak para ulama. Oh, neupeugah lé ulama tapatéh ngon ulama toe, tuba, berbahagia. Leubeh-leubeh umi meutuwah. Ya hai, nyang peubuet aneuk neuté uroe, keunan jak beuet bak meulasah nyoe na ka? Na, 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 na. Nyan tukang peubleut keunan nyang peubuet aleh ba ta sa nyan na. Ya malam nyoe lôn peugah sigohlom tamong lam dakwah lam mukadimah lôn peugah. Aneuk droeneuh mak meutuwah hana wajéb jak peubuet lé teungku-teungku nyang na icong-cong balée, icong meulasah nyan té uroe. Ateueh soe wajéb? Ateueh ma ngon ayah. Pajan wajéb? Di saat aneuk umu 7 thon. Murru sabiyya bis-salah idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha. Murru kata-kata amar geupeutanggong keupada wajéb. Wajéb ateueh ureueng syiek yue aneuk seumbahyang, keundaki deungon yue. Peurunoe aneuk, ajarkan anakmu bagaimana tata cara salat. 7 thon bri turi Fatihah, bri turi iftitah, bri turi ayat, bri turi rukuk, iktidal, sujud dan sebagainya. Keuwajéban ateueh ureueng syiek. Lheueh tapeurunoe 7 thon, tayue seumayang jeuet item jeuet han. 10 thon. Hai tem, lheueh jeuet 'oh tayue hai tem, fadribu 'alaiha. Poh lé gata ateueh tinggai seumayang. Neupeugah deungon darbun. Darbun kon poh meulukai. Na sapeue buet di peudeh trieng nyoe. 7 thon, beuna 7 thon, ramé cék-cék nyan na. Nyan teukeudi hana cupo meutuwah paki aneuk ka 10 neuk teupô. Teukeudi hana paki ureuëng nyang gohlom na aneuk tinoe. Hai peue paki sitan puna. Nyoe nyang kana na siak paki. Peue seuwena-wena mantong. Lheueh manök tut, tut, tut. Lagée aneuk budé. Pakon keupeue laén tamubiet keu aneuk? PAUD tajak jok, ibateue PAUD pulom. PAUD. Jok intat. Meunyoe jak jok ubeuet mantong ubeuet-ubeuet ikheun lé ureuëng. Hai ho kajak Kak Murni? Pak Kak Murni. Meunyoe jak jok aneuk bak teungku pulan, hana sayang keu mantong ubeuet that. Meunyoe jak jok beuet hana sayang keu. Nyan teuh beungoh payah honda tumpom bak PAUD hana peue-peue. Bak PAUD TK, putra peunoh na. Putra peunoh, putra, putra. Ka tajamun di peunoh nak don jeuet peunoh. Potong bebek angsa, masai kuali. Nona minta dansa, dansa empat kali. Soyong ke kiri, soyong ke kanan, salalalala. Ni peunoh keudroe na mantong. Potong bebek lati kan cit. Hana tayue peurunoe aneuk, hana tapeurunoe aneuk, hana taajarkan keuwajéban nyang geupeuwajéb, han glah takot teuh ngon neuraka Allah. Paki cupo, paki, paki, paki. Oleh karena demikian, balai pengajian nyang dalam gampông, TPA, TPA nyang dalam gampông, ucapan terima kasih beurayeuk that-that bak Allah. Pakon na pat lakée bantu droe teuh untuk tapeuglah takue ngon neuraka Allah. Muphom? Jok aneuk keunan. Lakée bantu. Nyang wajéb ateueh droe teuh, hana lôn peugah ureuëng gampông Trieng nyoe bangai. Tapi sibok. Beungoh jak, mamak jak, ayah jak. Ka Senin sampai Jumat, Sabtu hari shopping. Ibu-ibu shopping, ada arisan mama muda. Eh, asyik. Nampak peurunoe aneuk. Bloe iPad beuraya keu aneuk. Peugah lé aneuk lôn, pakon lé bangai that aneuk lôn. Mang ayah bangai aneuk keu bangai cit. Jok aneuk peurunoe. Nyang keujeuet teumpat jak jok beuet aneuk bak TPA, bak balai pengajian malam, nyan beurayeuk teurimong geunaséh, bék malah neukheun keu teungku. Na tom neukheun? Tidak kubetis. Mak, wahai teungku, péng mulod. Ap-ap péng mulod. Meuhulai mulod, balai beuet malam di mulod, uroe di mulod. Kalau peugah ka gurèe. Ya kan, jeuet meunyoe ini kena maksud. Ci cuba sigoe lheueh uroe nyoe, dub na hék uroe nyan. Padub péng buleuen sibuleuen nyoe? Na glah. Taroklah sibuleuen 10 ribèe, hai teuma glah cit. Sibuleuen 10 ribèe, padub siuyoe? Han trok siribèe pih. Han glah, hana peue-peue teungku, sabab teungku kon ikhlaih ngon geuseumeubeuet. Nyo. Teungku sabab hana geupajoh bu, hana batèe geuruboh. Watèe geunyuek bah honda geuneuk jak, geucelok silang, geutoh iek. Udép honda geujak. Geujak teungku bèk geujak cok sapeue. Meumukui nyan tapéh laju kupiah rumoh seutui. Ima bah geujak. Ah, mudah-mudahan nyan teungku nyang paih. Nyang keujeuet mak meutuwah 10 jaroe ateueh ulèe, cok aneuk jok. Tanyoe bèk sibok, adakala mamak sibok kon sibok. Nyang jeuet keu mak, jeuet keu yah, la ra'du wa barqu, dudoe hana geuteupeue kilat leubeh lom. Nyan ban-ban bangai, kon bangai, ngeuet tinggi-tinggi peurako rot babah. Nyan model ureueng jeuet keu ma, jeuet keu yah, aneuk ka na, kiban peubuet teuma. Nyang meunan, nyan mak meutuwah teumpat geupeubeuet aneuk adalah guru nyang terhebat nomor satu. Hana dua mak, gurèe alèh ba dan gurèe SD. Dasar deungon timang-timang ureueng ka carông sagai. Nyang hék nyan gurèe alèh ba bukon. Mak lôn bôh cuntoh bèk mangat-mangat raya teucutiet aneuk neubungèh ngon teungku. Nak lôn bungèh nyoe. Ha, ha, hana? Beutôi. Sabab ma lam gampông na dua macam. Tidak na gampông Trieng nyoe. Saboh model ma iwoe aneuk iklik meu'ot-ot. Pakon ka klik kan? Po teungku. Buet lé. Bèk lôn jeuet bèk po. Po lom, buet lé. Jak droe mantong. Ha. Meunyoe mak gèt pakon geupo. Deuh na manfaat, abang salah droe. Mi abang tem manfaat, pasti teungku nyang geupoh nyan ma geuh. Nama saboh. Maka ka klik, po Teungku Fadli. Meu dah utak, geupoh lôn, beudôh lôn geupoh. Pak geupoh, jimak kalon, leumpeuet geupoh, nyan langsung, hai Teungku Fadli, ha, langsung. Nyan meunyoe nan ma nyan di gampông Trie nyoe mungken na saboh talong ngon Abu Lahab. Hék that ma. Nyoe lôn bri contoh meuteumé nyoe. Teungku nyang geuseumeubeuet aneuk miet nyoe kupeugah aju bèk tuwoe guntur, na peue kupeugah laén. Teungku nyang geupeubeuet aneuk droe mak meutuwah na icong meulasah. Kan saboh geuhadapi aneuk manyak. Na aneuk miet meuseureutoh 50, 50 macam, 50 ulèe, 50 boh tangkorak ai. Anak zaman now berbeda ngon aneuk jameun. Geutak hék teuh, boh timon lam utak ai. Sabab watèe hamil mak boh timon gok peue lé yah ai. Tapeugah A B deungon reumbang, tapeugah reumbong ngon geulinyueng ai. Saboh-saboh tumpôk limong droe sidroe ustazah. Ha. Lagoe jih ustaz, lagoe nyan ustazah. Ha. Limong droe, 10 droe kheun kah. Ci kheun ju. Alé teubaré A, alé ju baré I. Kon deungon upa-upa jih A, I, U, I, ba, I, bi, bu. Ka lheueh, ingat tapeugah fadal, oh, jari. Ustaz, ustaz. Lé si Andi gliek-gliek lôn, ha. Boh ka bèk mayang teungku, lé doi. Arah iek jih. Ijungku iek roh nampak arah iek jih. Hék mak meutuwah peubuet aneuk miet ka manyak, ka mangat, cirét geuh. Nyang ka jeuet neuboh yum bacut. Meunyoe na bakat, na bakat boh yum bacut. Na bakat. Bèk pih meuliweuen. Nyoe hai. Teuntèe puasa mantong jakrong sai teungku nyang lé puasa nyang ka lheueh jakrong nyan, tajak puasa nyoe jakrong nyan cit. Lheueh leuhom lé teungoh leuhom ka pèk-pèk meuilong, ha, hana kutém seumeubeuet aneuk miet. Bang-bang woe gampông na geujok aneuk miet lhèe, padub keudroe lé jok balek kusumpah aneuk miet gok geuyue. Oke lom. Bodrek, ha. Aneuk miet nyan bodrek, beda that-that aneuk miet jameun ngon aneuk miet jinoe Allah. Aneuk miet jinoe kreueh tangkorak teuh. Hana patéh cit peucrok aneuk i rumoh neujak beuet, maksud tanyoe hana neujak beuet. Gam hana geujak beuet, ci jak trek aki, ira pun sangat lom. Di malam geuseumeubeuet teungku jeuet mantong jak tan, neujak kèe. Nyoe, ha, anak zaman now. Uroe Jumat, ci barô. Nyang keujeuet beuleuheun miet lé nyoe hana peue neukheun barang peue habéh nyoe. Keumas ma nyoe. Ai peugém. Nyang lôn dakwah untuk kalimah. Ya, oleh karena demikian, mak meutuwah, yang paling hayeue lam donya gurèe alé. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lam dosen ureueng meujasa. Lumboi sa hayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleuet mata. Lumboi sa hayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peurunoe aléh ba. Nyan, ka seungab. Konsep ka seungab ureueng ngon lagu. Ayo kupancing mantong, bèk pike ukeue hanjeuet ku. Pancing-pancing walaupun si su hana sama lagèe su ureueng nyoe saya. Ureueng nyoe ka hayeue-hayeue keu kan. Ya, bukan kata-kata takdim penghormatan yang sangat lambung. Uku terhormat yang mulia, segenap alim ulama, abu, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah yang na di seputaran. Ah, entah triang. Sampai dua oleh pokok. Nyang ulôn tuan muliakan, nyang meulakèe uroe malam bak Allah, supaya ulama geutanyoe nyan, alim ulama tanyoe nyan beugeubri umu panyang lé Allah, geubri keuseuhatan lé Allah, beuék geuarahkan tanyoe keupada jalan menuju syurga Allah. Kemudian kata-kata takdim yang sangat lambung, uku terhormat kepada Imum Syik Masjid, kepada Teungku Imum Meulasah, kepada Teungku Geuchik, kepada Bapak Kapolsek, kemudian kepada Bapak Danramil, kemudian kepada Bapak Camat, kemudian kepada Ketua Pemuda, Ketua PHBI, Kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, banmandum cerdik pandai lam desa geutanyoe nyang mulia nyoe nyang ulôn tuan muliakan. Dan juga kepada kaum ayah dan kaum mak nyang ulôn tuan muliakan. Oleh karena demikian, mak meutuwah, jeuem meunyoe poh 10 lewat 25 waktu Indonesia bagian Gampông Trieng. Ya, insya Allah hana treb dakwah. Bèk sibuk neubeudôh-beudôh, kata punggong neubeudôh ya Allah. Dan bèk sagai-sagai lagèe abah teungku peugah meunoe, neupeugli aneuk ataupun neupeuceng-ceng aneuk. Insya Allah sigohlom lôn dakwah, lôn bri konsep aneuk nak deungon. Adoe. Hai lôn gohlom na sinyak, tapi kudoe. Pat neukalon teungku, lôn kukalon bak manok. Nan tudum neuk aneuk manok teuga itôh. Hana sama ngon tanyoe hua. Iya sineuk asal ngon donya ngon balek. Manok jameun, manok gampông jameun sigohlom jameun KB. 15 neuk, 13 neuk. Manok lawét nyoe jameun KB, na neuk, lhèe neuk. Mang neuk. Neukalon aneuk manok watèe malam aneuk éh sampai rumoh, sampai geurumpok. 15 neuk aneuk sigoe sawak nyang ngon sayeuet peuduek geuduek. Seungab. 15 neuk aneuk manok sigoe geuduek seungab. Droeneuh sineuk aneuk hana geuduek. Maté teungku, neumita cara. Laén jeuet ureueng geuduek hana maté. Ai maksud jih, kaméng seubeuna, kuda. Coba. Nyan, kah. Pokok jih bèk karu, mak bèk neubeudôh-beudôh. Insya Allah, soe nyang beudôh, nyan nyang kuhôi keunoe peugah haba. Aci keubeudôh, "Oh, keunoe." Ah, kutulông. Ya, insya Allah hana treb, mak. Sebab geutanyoe sagai-sagai tadeungoe bak keubaikan. Insya Allah dakwah malam nyoe leubeh keupada arah serius. Teuma teukeudi mak lam ruweueng lôn tiek sikrek dua ya agak teukhém droeneuh. Neuanggap laju tapajoh bu, meunyoe bu tok han teu'on. Beuna lah treuk ureueng puan. Beuna lah peue laén. Ya, beuna-beuna lah kira-kira ngon peu'on bu bah. Dakwah malam nyoe lam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Aceh digelar dengan nanggroe dakwah. Phon Maulud ilée 4 buleuen. Rabiul Awal, Rabiul apa dia Maulud? Ini Muharram lagi. Menyambut 1 Muharram dakwah, lheueng siat. Rabiul Awal dakwah, Rabiul Akhir dakwah, Jumadil Awal dakwah, Jumadil Akhir dakwah, sambut dengan Rajab Isra Mi'raj dakwah, bulan Sya'ban dakwah, menyambut bulan Ramadan, Ramadan tiep malam na safari-safari. Alèh nyan lheueh lam uroe raya halal bil halal, hana treb lom ka Muharram lom. Ureueng Aceh udeb lam dakwah. Timbul tanda tanya besar. Lheueh woe dakwah, apakah na pernah tapuwoe butir-butir daripada dakwah? Apakah hanya sekedar mendengar dakwah? Soe nyang dakwah, teungku pulan, bak HP rekam, lheueh rekam khém meudok meukhah-khah khém. Nyang meusé malam nyoe, khah, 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 khém. Rekam HP-HP puwoe u rumoh na kajak dakwah buklam. Soe dakwah Teungku Syukur, u rumoh dui raya nyan. Badan lagèe droe minyeuk meunan. Ilôn na malèe lôn peugah 92 kilo. Tapak leubeh 43, nan tana preh, preh laju. Meusé neupreh nan kuwoe nan. Khém deungoe dakwah. Cukôp lagak dakwah buklam. Putra geupeugah, hom. Peugöt dakwah lam gampông kalon teungku beujiôh-jiôh. Nak ikheun hayeue gampông Peudai Trieng nyoe. Coba yang pertama sekali manfaat ulama nyoe keu panitia. Lheueh dakwah panitia tan seumayang teukeupah leumo. Kok panitia inoe, panitia langét. Panitia inoe mandum seumayang. Alèh nyoe hom. Lheueh dakwah, aneuk muda na beuet, manfaat gampông. Lheueh dakwah, uroe Jumat na aneuk muda masjid, manfaat dakwah. Mampu cit peugöt dakwah. Lagèe teungku peugah meunoe, soe meunoe keuchik peugah. Lam dakwah pih teungoh jak pancuri. Teuma keu inoe awak nyang laén. Hai geupeugah inoe tanyoe. Peue icu hom, icu aneuk gob. Icu inong gob. Na nyang peunah lé meurumpok mantan jameun, meurumpok keulayi malam nyoe. Langsong geuhing. Malam nyoe peugah haba awak Meureudu, awak Pidie. Ureueng Meureudu matahu su meudaga. Ureueng-ureueng geuraya. Ka, insya Allah mak meutuwah, neudeungoe meusiat meusigoe meusingoh. Lhèe boh buleuen nyoe nyang cukup mulia. Nyang ka lheueh talewati bulan Rajab, teungoh tajalani bulan Sya'ban, dan insya Allah akan tahadapi yang namanya bulan Ramadan. Lôn cok intisari daripada lhèe boh buleuen nyan. Mangat tapeugah haba malam nyoe lé gurèe-gurèe, lé abu-abu. Teukeudi penyampaian lôn salah, abu peugah beugöt enteuk ka. Intisari daripada bulan Rajab. Óh takheun bulan Rajab langsung teupike lam pikeran ureueng Aceh akan kejadian pada malam 27 Rajab, yaitu perjalanan Isra dan Mi'rajnya Rasulullah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kesimpulan daripada buleuen Rajab adalah sebagaimana tateupeue lé geutanyoe bahwa saboh buleuen nyang paleng istimewa neujatueng seumbahyang oleh Rasulullah. Ibadah-ibadah nyang laén lewat malaikat Jibril, sedangkan ibadah seumbahyang langsung droe Rasulullah yang menghadap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa manfaat daripada salat? Dalam ayat, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bit-keubit seumbahyang mencegah perbuatan keji dan mungkar. Uroe nyoe mak meutuwah ureueng syiek lôn, abu aduen lôn, para pemuda. Coba ta-introspeksi droe keudroe teuh. Lôn na kuseumayang, tapi akai lôn peue mantong gét, peue mantong brôk. Ilôn hana kuseumayang, peue gét, peue brôk, cit brôk. Ureueng apabila hana geuseumayang, lahé brôk ureueng nyan. Harab brôk, rot sigi hana geuseumayang, ka saboh brôk. Nyang keudua, ureueng na geuseumayang, pakon akai mantong brôk, seumayang hana beutôi. Cara peubeutôi seumayang kon lukôm mantong beupaih, kon teumpat mantong beusuci. Sesuatu syarat nyang peusah seumayang, mesti syarat nyan juga harus sempurna. Contoh, syarat seumayang adalah meuwudu. Ya, lôn sukon meuwudu. Nak keu meuwudu juga, nak meuwudu. Meuwudu. Bak meuwudu salah saboh adalah nyang jeuet keu rukon wudu adalah mazhab tanyoe Syafi'i. Putra, jatuhkan niat di ketika membasuh wajah. Kiban cara geukira wajah nyoe ureueng inong kalon keunoe. Wajah teumpat itimoh ôk rot ateueh dan sampoe u yup ôk keueng, blah uneuen ôk katok binéh geulinyueng dan blah wie ôk katok binéh geulinyueng. Aci perhatikan sama-sama di saat tanyoe meuwudu. Nyan ubé ka ubé na juzuk wajah. Apabila hana bulut, sineuk padé éh mantong hana bulut, maka bak watée nyan hana sah wudu. Hana sah wudu juga han sah masyrut, yaitu salat. Kalon lôn, lôn lakée meu'ah, beudôh inoe lôn sukon, nyang intat di barô lakon nyoe keudeh Sigli nyoe Pidie. Seumayang leuhô daerah Lhok Ulée Glé. Ureueng inong jilbab nyang geupakée na panyang dua dupa. Jilbab lawét nyawa. Lheueh cok siblah, siblah panyang, siblah peuén. Peukab inoe, lheueh peukab nyoe ron-ron di inoe, buta-buta inoe. Inoe lapéh, lapéh, dua lapéh, lhée lapéh, lagée kue lapéh ka. Lip tubai, celak tubai. Keuneuk ploh takot hana soe pakek lé. Watée jak bak kran pih hana meu'oh. Nyang meukanang beutôi-beutôi, wajah hana habéh bulut. Hana habéh bulut wajah, hana sah wudu, hana sah wudu, sikan seumayang. Saboh. Nyang keudua, ureueng inong boh lip. Tapi ureueng inong tok-tok, neupreh siat treuk ureueng agam. Ureueng inong boh lip, sayang lip dua geuba bék li lip, geugampék bibi. Lip bibi hana keunong, sedangkan bibir igolong lam zahir wajah. Alèh nyan saboh treuk geupet, brat that geupet, keudip-keudip mata hana habéh bulut. Sedangkan lapék kulét mata nyoe zahir wajah, tapi geupet, han trok ie, maka han sah wudu. Keempat, keempat, kampung. Permasalahan nyang keudua, watée rhah jaroe sapai bajée, ubeuet, neutarek meukumat bak, kon bék lé jeuet nyoe kupeugah haba meulayeue. Lam taubeuet laju. Meukumat sapai bajée ôk singkée. Sedangkan nak sempurna wajéb meusti peuleubeh, maka peuleubeh nyan pun fahuwa wajéb. Hana neupeulubeh, ôt paih nyan tok neurhah neulek-lek, neulek-lek. Ie hana trok leubeh, han sah wudu. Keempat, oke, nyang brat-brat dalam wudu ka selesai. Tamong lam seumayang. Dikala tamong lam seumayang, rukon 13, padub boh, mak? Kanya ka trok lam rumah, ya. Rukon 13 padub boh? Lhèe, nyang phôn wujud. Rukon 13 nyang phôn wujud kan deungon. Ani ha. Pertama, niet dua berdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng, tahiyat akhé, 10 asèe tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Meunyo na ma model nyan rumoh, insya Allah aneuk jaroe. Ka, rukon 13 teubagi keupada lhèe boh keunyoe. Na rukon kalbi, na rukon fi'li, na rukon qauli. Rukon kalbi berbicara hati, rukon qauli berbicara bacaan. Rukon fi'li berbicara gerakan. Coba takalon ureueng gerak-gerik dia seumayang. Coba perhatikan bacaan tanyoe salat, lôn lakèe meu'ah, dalam bacaan Fatihah, deungoe keunoe siat. Bèk teungku dak tasat ubah neudeungoe pih, banyak tasat baru kujak. Baca Fatihah. Fatihah rukon seumayang. Wajéb peutimang tasydid, wajéb peutimang mad, wajéb peutimang titik. Kalon keunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Kan na tasydid? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dikala tabaca Fatihah, hana tadeungoe keudroe. Syarat baca Fatihah beudeungoe keudroe. Tabaca Fatihah hana deungoe keudroe, hana teupeue pat salah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na tasydid bak ya. Meunyo na tasydid beutôi makna, meunyo gak ada tasydid salah makna. Meunyo na tasydid hanya kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Dikala tasydid nyan gadôh, maka bak watèe nyan jeuet keu makna, iyyaka, hana tasydid, sinar matahari yang kami sembah, kepada sinar matahari kami minta tolong. Salah apa hana? Na salah lam seumayang, dum. Yang selanjutnya, ihdinas sirat, ngon sin takheun. Nyang beutôi kan sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Teuma dikala meubalek dari sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Balek kan ya? Dari sad jeuet keu, meutuléh sira. Sad tabaca sin. Ihdinas sira. Tunjukkanlah kepada kami kepiting yang lurus. Peugah lé, seumayang-seumayang buet paléh. Jak Jumat ngon silop Swallow, watèe woe silop Mirado. Pai kan Jumat kan jak taat kepada Allah. Peuduek saboh panitia-panitia nyang Jumat seumayang. Akai, masya Allah. Baik panitia dayah, panitia gampông, panitia masjid. Ya, masya Allah. Pai na geuseumayang, tapi akai geubrok. Iyum seng 51.000, bisa ék 80.000. Oh, lagi banjara. Sumen jatah 40.000, jeuet 50, 10.000 treuk. Oh. Na inoe, hana. Pat cit gampông gob sama ngon gampông nyoe. Peugöt proposal keu dayah. Iteubiet péng sekian, beuna sekian, peuteubiet anggaran sekian ploh juta. Nyang takirém keudeh sekian juta. Ureueng nyan na geuseumayang. Pakon brok akai, seumayang hana beutôi. Meunyoe ureueng beutôi-beutôi geuseumayang, insya Allah meutheun. Pakon Teungku peugah meunan, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Inna lafai taukid bit-bit, hana ragu meu. Syarat jih salat nyang benar. Kampung nyan sekilas jak tueng seumayang. Na rayeuk Teungku peukara tinggai seumayang? Umi, na ureueng di rumoh mak hana seumayang? Bèk yo na musiah na geupoh droe, na di rumoh geupoh droe. Na ureueng hana seumayang di rumoh droe na? Keu si Ahok na beungèh na? Ahok. Ahok si mata sipit. Beungèh kan? Meukrek-krek asoe kan? Inoe lôn peugah contoh. Nyoe boton. Ka lheueh kucor boton ilôn, trok dua droe ureueng. Sidroe ureueng ka lheueh kucèt lagak, ijak ureueng nyan icie-cie boton nyoe, na beungèh teuh. Beungèh teuh. Ha, trok ureueng sidroe treuk ka geucie geuphok. Soe brat beungèh teuh keu ureueng cie ngon keu ureueng phok? Ureueng nyang ka droe jaweueb. Ha. Dalam hadis, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat itu tiang agama. Barang siapa mendirikan salat, maka dia mendirikan agama. Dan barang siapa meninggalkan salat, maka dia meruntuhkan agama. Até kalon di rumoh geutanyoe uroe nyoe, padum persen na aneuk hana seumayang? Padum boh aneuk agam nyang hana seumayang, padum boh aneuk inong nyang hana seumayang? Geutanyoe keu si Ahok beungèh teuh. Ahok ibarat ureueng cie-cie tembok meunoe kon iphok. Aneuk tanyoe iphok tembok leubeh paléh bak si Ahok. Aneuk muda malam nyoe hana seumayang, paléh bak Ahok lom. Panitia hana seumayang, paléh cit. Kèe kecah lom. Peugah agama, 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 seumayang tan. Aci keunan seumayang lam gampông, insya Allah dak gampông. Pancuri lam gampông, meuzina lam gampông, meujudi. Pakon hana seumayang? Teungku, na keu Teungku Haji keupeue batèe Teungku Haji limpak mah. Seumayang hana beutôi geujak haji keunan singoh péng sabu-sabu. Cah ku, aneuk lagu Melayu. Ureueng seunang ateueh peubicaraan lôn, alhamdulillah, saya katakan agama. Hana seunang, belum lepak ya Allah. Habéh dua ureueng, kuwoe lôn. Putus asa awai lôn, dak kuwoe lôn kana hak mesti teuka ureueng. Tapi lé jeuet-jeuet meunang kupeugah haba. Ureueng agam jeuet lagèe nyang kupeugah haba, Bu. Oh, hai peue hék depan seuôt jeuet. Nyang peugah haba kan lôn, idong deungoe-deungoe mantong. Lagèe-lagèe nyan di malam nyoe peugah haba. Padahai tinggai seumayang keumungkaran nyang cukup rayeuk. Dumna rayeuk desya tinggai seumayang, deungoe keunoe. Sidroe ureueng hana geuseumayang wajéb ateueh kadi syariat. Drob ureueng hana seumayang nyan. Tanyong bak jih, pakon hana geuseumayang? Deungon alasan dua boh alasan. Deungon dua droe ureueng. Alasan nyang peurtama, lôn beu-o geuseumayang. Seumayang wajéb tapi beu-o. Wajéb ateueh kadi, peutobat jih. Yue seumayang. Kada leuhô dan asa kada. Dua boh watèe ka teulat hana seumayang ka. Item kada, seulamat. Hai tem kada, hai tem tobat, wajéb ateueh kadi, koh rakuwa. Seumanoe peukafan, seumbahyang, seumiyueb lam kalangan kuburan ureueng Islam. Nyang keudua, jih ureueng Islam. Tapi jeuet peugah hana wajéb seumayang ateueh lôn. Wajéb ateueh kadi, peutobat, peusyahadat balek. Pakon? Karena ka ingkeue keuwajéban murtad. Peusyahadat lé. Item meusyahadat, seulamat. Hai item meusyahadat, ka lheueh tapeutobat, hai item tobat, wajéb koh takue. Haba, jok ka saya. Na brat mak tinggai seumayang? Aci neuseuôt na brat? Na ureueng hana seumayang di rumoh droeneuh? Na ureueng hana seumayang di rumoh droeneuh? Hana, hana, mandum seumayang. Mandum seumayang, saleh that. Kok gak bong. Aduh, nyang inong jeuet keu solehah, nyang agam soleh. Tapi meunyo hana seumayang, mak, beuhati-hati, meunyo matai éh rumoh droeneuh. Sidroe ureueng hana seumayang geupeutrön laknat lé Allah Taala, itam ibarat sibak bau. Seudangkan jih éh lam kama rumoh droeneuh, laknat nyan trön rumoh droeneuh. Han patéh lôn bri cuntoh. Si nyak agam éh lam kama likot, droeneuh nyang kama keue. Lôn tarok laknat nyan saboh aneuk batèe raya. Itik aneuk batèe ucong kubong kama aneuk droeneuh, icong ateueh kama aneuk droeneuh. Kira-kira na su lam kama droeneuh? Meunyo meunan dikala geutiek laknat keu jih gara-gara hana seumayang, tinggai bak rumoh droeneuh, bak saboh rumoh keunong laknat Allah. Muphom? Bibu keu jih, ureueng ka balek, rhah bajèe jih, seumayang tan. Lheueh suboh neumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Sikalon kama teuh nyang keu lampu-lampu. Kubah boh musabah, trom pintoe peugoe seumayang. Saleuh pahala tapeugoe seumayang ureuëng keuneuk meuratéb. Bak meuratéb sunat peugoe seumayang wa. Hai tem beudoh teungku, neuk fajri. Nah, fajri lah kawan. Itu salah lom. Fajri, fajri, fajri suboh. Hana peureumeun. Payah peuteubiet bahasa kasa, sunat peuteubiet bahasa kasa. Meuseu geupeugoe lé ma, peudaleh keu yah, yah ju. Hai gam lagèe yah geupeugoe keu beudôh. Ha. Meuseu awai geupeugoe lé ma. Meunyo awai geupeugoe lé yah, lagèe ma tu. Ha, meunan. Kampung. Insya Allah mak meunyo aneuk na seumayang, rumoh tangga tentram. Tanyoe na seumayang, hantom pernah na masalah na udeb. Geutulông lé Allah. Salat, salat yang benar. Ka selesai tentang Rasulullah, bak buleuen Rajab jak tueng seumayang, lé habéh lé boh buleuen hom. Permasalahan yang kedua, di saat Allah Ta'ala meurumpok ngon Rasulullah, neukheun lé Allah, "Wa arsaltuka linnas kaffatan basyiran wa nadhira." Lôn utus gata Muhammad lam donya untuk bri khabar gembira dan khabar penakut. Khabar gembira, orang yang beribadah masuk syurga, orang yang bermaksiat masuk dalam neraka. Kemudian ditambah lé Allah Ta'ala, "Wa ja'altu ummataka ummata wasata." Lôn peujeuet umat gata Muhammad umat yang lagak. Allah neupeugah lam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Adalah kamu sineugét-neugét umat nyang geutanyoe nyoe. Sineugét-neugét umat ukhrijat linnas. Neupeulahé keu manusia, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sama-sama tugaih geutanyoe lam donya nyoe. Taajak manusia nyoe bak buet keubaikan dan tatham manusia nyoe bak buet mungkar. Ék deungoe mak mantong? Lôn mohon ék deungoe. Ka. Berbicara amar ma'ruf nahi mungkar. Sigohlom lôn peugah toh-toh keumungkaran. Berbicara amar ma'ruf nahi mungkar lhèe boh tingkat. Nyang peurtama biyaden, keukuasaan. Bak soe iduek keukuasaan geuai lam hadis tersebut umara, pemimpin. Terhadap pemimpin wajib memberantas kemaksiatan. Apabila pemerintah geuteupeue, pemimpin geuteupeue na maksiat, han geutham, dosa geuh. Lôn boh contoh jeuet, meunyo pemimpin tem geurak agama meugeurak. Lôn boh contoh. Bèk jiôh Jakarta, watèe masa iduek si Ahok keu gubernur DKI, hotel. Hotel nyang geutôb lé, hotel nyang na pat deugom-deugom nyan na. Teumpat joget, peue, peue? Hah? Oh, Exis lagèe nan kartu na. Hotel Exis geubeudôh peureté habaéb, peureté ulama-ulama, geudemo si Ahok, geuyue tôb, han itôb. Di saat pemimpin Islam, Anies Baswedan. Deungon sikrek pulpen geuteken teutôb, oh, nyan teungku Jakarta, lôn boh di Aceh. Lam thon baroesa, lhèe boh bupaten nyang hadir ulama dalam kepemimpinan bupati atawa wakil bupati. Bireuen ayah sebagai bupati hana geuteugedi meunang lé Allah, Aceh Besar, Walid Husaini, adék Abon almarhum, Allahummaghfir lahu, kemudian Bener Meriah, Abi Syarkawi sebagai wakil. Kalon Bener Meriah, kilometer 66 dari Bireuen, na saboh jambo khôb, teumpat imeuzina aneuk geutanyoe di sinan. Meunyo kamoe kheun umpung bui nyang na deuh tok aki, laén hana deuh. Beudôh watèe nyan FPI Aceh Utara, FPI Bireuen gabong jak u Bener Meriah, yue jak tôb teumpat maksiat, han teutôb payah woe tinggi-tinggi lam asoe. Di saat meunang Abi Syarkawi deungon bupatinya ka tuwoe nan lôn, sama-sama geupeutreun aparat-aparat, apakah itu Kapolres, Danramil, segala macam, treun untuk tempat kemaksiatan, mencegah tempat maksiat, gulong, tôb, selesai. Hana soe tham. Kenapa? Pemimpin yang bergerak. Yang selanjutnya, Bener, Aceh Besar. Seulama neuduek Walid Husaini sebagai wakil bupati, awak lam kapai peue ikheun? Pramugari. Payah na jilbab. Kemudian, kedai kupi-kedai kupi uroe nyoe ka berlaku di Aceh Besar, hanjeuet lé teuhah wifi poh 11 u batée. Aceh Besar tidak pernah berbicara HAM. Nama agama tegakkan, hana urusan ngon HAM. Aceh Besar, kenapa? Ulama yang hadir. Nyang keujeuet, kekuatan cegah maksiat leubeh rayeuk bak pemimpin tabandeng ngon bak teungku. Inoe hana, asai hana ka maksiat lam gampông, na ipeuduek konser, na ipeuduek band, peue lé abu-abu dum meugeutha tan maksiat. Ka abu-abu rhot. Kekuatan yang pertama bak pemerintah. Pemerintah punya kekuatan, dia punya tentara, dia punya polisi. Tapi maksiat dibiarkan. Kampung. Ibarat lôn boh contoh, kekuatan pemerintah ibarat aneuk budé M16, kekuatan teungku ibarat budé angén. Iteubiet saboh gajah cukup raya, tatembak ngon budé angén. Lagèe nang pok, lagèe nang, ijingoh lé gajah. Wah, jai that. Aci peuduek M16. Pok madé, maté langsung. Ya, nyoe keuh lôn boh tamsilan dua boh. Ya, keujeuet mak meutuwah, gèt hana gèt nanggroe tergantung bak pemimpin. Lam gampông na keuchik, keuchik ureueng galak keu agama, meuri lam gampông meuagama. Keuchik hana galak keu agama, meuri gampông hana meuagama. Pemerintah geutanyoe galak keu agama, bupati geutanyoe meuagama. Pemerintah hana galak keu agama, maka dizahirkan perbuatan-perbuatan yang hana manfaat kepada agama. Itu nyang bak lôn. Kiban solusi. Ubeuet ketergantungan bak pemerintah. Ubeuet ketergantungan bak pemimpin. Sidroe pemimpin pro keu agama, dukung. Sidroe pemimpin hana pro keu agama, hantam. Mungken Teungku hai, di noe ramé di Aceh Utara sidroe jih hai tahambo. Geutanyoe hai ka peugah-peugah pakai maksiat. Agama dan peubuet. Nyang na peugah agama pajan watèe keuneuk ék, nyang peugah agama ôk-ôk cok panggong. Peuék abu nyoe, peuék abu jéh. Nyoe meunyoe meunang lôn kupeugèt agama di noe, nyoe agama meunyoe kupeugèt, teuh meunang ék asèe kumpeuen. Nyoe insya Allah abu-abu 2019 karab trok lom. Caleg. Ka kamoe riba jakrong, na bloe jakrong reuti-reuti ruak krek yak jok. Watèe hana meunang lagèe pulang. Ya kali nyoe bicara keuneuk peurunoe ureueng gampông Trieng nyoe, bicara. Kupeurunoe jujur, inoe imur-imur duka kupeurunoe-peurunoe lé nyoe ureueng bak jamaah beuet. Kalon leubeh na caleg, nyoe lagèe nyoe ka ubah bak politik, nak cara macam tu. Kalon leubeh na caleg, meuri meuagama sange di seumayang na, hôi keunoe, ho ka ék kah? Hôi lôn ku ék keunoe, saudara. Dumna peureulèe suara keu kah sekian. Nyang peurtama, lé ka peugöt, peugöt meutrai. Ék ka peureumeun keu agama, siap, teken. Nyang keudua, aspirasi ék ka jok. Ék kah keunan 50 juta per tahun ék ka kira, ék, teken. Ka eu na ijok, meunyoe ijok ukeue top lom, meunyoe hana ijok, teuja ukeue tah lumbeng lakèe. Ulôn peuduek timang utak tu. Ya, ku watèe-watèe lé ka jak lam masyarakat, lôn sayang masyarakat, asèe. Ye keh na kudeungoe nan. Ye kudeungoe lé, ye keh geulinyueng. Kali nyoe beudidiakan peuet boh lôn peuti, bang peuet boh hawa droe peuti kujukam. Ai kuliah saya, na buet droe buat. Ya, meunyoe ureueng nyang peureulèe teungku, teungku, teungku. Lôn mohon teungku-teungku di gampông Trieng nyoe bèk jeuet keu ibarat ureueng imat puréh lé gob kana, ya piet-piet ujong puréh, ya piet puréh keunan ijak mi, bèk bangai tu keunan. Mandum. Até gawat that dakwah Meulayu. Na umu. Nak teuhah pikiran bacut. Nyan meunan jih. Meunyoe agama hana kalon na manfaat keu agama, na, alhamdulillah, dukung. Oh, hana that keu agama. Meunan meurumpok lah bacut beutôi aspirasi. Hana manfaat mak meutuwah neutôb dewan 2019 mi aspirasi hana ilée gampông. Aspirasi nyan kon péng dewan kupeugah beuh, kon péng dewan, péng peumeurintah kali plot-plot. 5 miliar nyoe tugaih kah hai dewan, kajok gampông pulan 200 juta, u meulasah jih 200 juta, u meulasah jih 100 juta. Kan lah maknanya péng nyan péng ibu dewan. Maksud jih péng ma dewan masa Aceh. Pat péng ma ai? Kecah mo. Maksud na mantan-mantan dewan meurumpok lôn peujeuet teumpok ju dulu. Nyang sakét that kon nyan Teungku meutuah, nyang sakét that. Di saat teupeumeunang jih beudôh, panitia-panitia masjid beudôh jak keudeh. Ho jak, jak lakée bantuan. Nyoe kubuka rahsia beuh. Peugah proposal, iteubiet péng 250 juta. 20 juta keu ADM. Na teupeue ADM? Administrasi teken-teken fotokopi kan 20 juta. Aléh putra kopi, lalu seumawe nyoe kopi. 20 juta, tinggai péng 250. 150 neucok keudroe, 100 kucok ulôn. Tatanyong bak panitia, pakon meunan, meunyo hana meunan Teungku, meusinyuek tan geutanyoe. Tatanyong nyoe sogok, sogok. Teuma kupeuneujok keu jih, kai lakée, pakai lakée, hék, hai, pu hék, dari peurokon ijak u glé, ijak lam blang, ureueng nyoe ka ijak keunan, kana gaji 12 juta, kan gara-gara kée top, kan gara-gara ma kée top. Pakon lôn sampai icah lagée nyoe teukan, uroe nyoe pakai teungku lôn nak meunang, teungku lôn teungku watée ijak keunan teungku-teungku yue alèh asai, ijak tée bukée. Icah ku. Ku hamba saja. Nyoe hai. Watée uroe nyoe ka jak bak teungku, teungku neungieng lôn. Sabab teungku na jamaah geuseumeubeuet padub-padub, padub na Nasrul Mutadin keu saboh sipa-sipa geuseumeubeuet na ureueng 100. Na lapang bak geuseumeubeuet 800 jak bak teungku nyan. Yo, lôn mohon 10 jaroe tu lé, kekuatan Islam, han jayanya Islam, maksiat, han gadôh maksiat di tangan pemerintah. Yang kedua, cegah maksiat adalah bil lisan. Soe po lisan? Lisannya para ulama. Horot geupeugah lewat pengajian, lewat mimbar Jumat, lewat dakwah-dakwah, geuajak manusia bak buet kebaikan dan tham manusia bak buet mungkar. Kemudian, nyang keulhèe, amar ma'ruf nahi mungkar bi qalbih, dengan hati. Soe po hati? Geutanyoe masyarakat biasa nyang kon ulama dan nyang kon umara wajéb benci maksiat dengan hati. Berbicara masalah mungkar nyang teungoh meurajalela uroe nyoe, nyang pertama mabök, nyang kedua judi, nyang keulhèe zina. Mabök, bahasa kitab ikheun muskirun, yang memabukkan. Uroe nyoe ikheun nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Yang pertama adalah, jép ié lé.